Apa? Kurang bagus. Seng enak. Hah? Iyo. Ya, pemain gadang-gadang, orang tunggu dari tadi. Sini, kita ambil sudah. Nih, kamu menang, tetap kamu harus bersyukur. Pemain non peringkat itu supaya peringkat naik. Udah main kuat. Space kuat. Jadi beta tanya, "Weh, pemain non peringkat itu seng hitung lai yang sana." Masuk. Ini 30 menit baku serang dari tadi. Jadi enak mainnya. Besok pung Cina-Cina kurang di sini. Dia ada dapa dia teman. Wali-wali. Seng karingat ka? Kak, dengar, dengar. Seng, dia tinggal di itu, seng dapa. Tinggal di beta pung keponakan ini, dekat rumah. Out.